Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, freedom fighter báiyain ókkol? Allaye taáde onoráre hárattún mazé aramor sáte rakók. Alhamdulillah, añárar Rohingya zatir pablik báiyaindór aññí beca beci ehón cúkuriya gorír, decór bútore baáre, híyar baade kemor zobinot aññí onoráre ehón beca beci cúkuriya adai gorír. Lombor 1 or mazé Allar cúkuriya, Allar añára cúkuriya honó adai gorí nofaijjúm. Toi yárbaade añárar Arsar báiyaindór fura Rohingya añára gun honó zibonor mazé fúñzi nofaijjúm, gun hítara fúñzi faribóu de añárar. Tóile añáráre sairó mikkár kamiyabi uoror Allah, Rosúl duizon, baade añárar Arsar báiyainde añáráre sairó mikkár kamiyabit, akérotot kamiyabit, duniyair foriyó kamiyabit aní di faribóu de íba añárar Arsar báiyain, añárar Rohingya pablikore. Ar híyar baade añárar fura Rohingya zatiye buzí faillóu faijjó, no faillóu no faró, sairó mikkár kamiyabi, duniyabir kamiyabi, akérotor kamiyabi aní di faribóu de híba honnúa, onorá siní faillóu faijjó, no faillóu no faró. Nofarédde híin de duniyair mazé zibonbór nofarát táibou, zibonbór híin tará rasta zibá loi soillíl, híba loi solat táibou. Híyar baade fura pablik ehón buzí aái faijjó de yíanor mazé beca beci cúkuriya gorír, beca beci dua gorír. Toi híyar baade Arsa Alikin Hókkor Jamaat, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingyar fuain, Rohingyattún Allaye basí basí loiyé dé endilla hodún fuain Arkanor zobin háñzi zaibarottú óiye, Arkanor zobin nam nicán furaibarottú óiye, Rohingya furaibarottú óiye, Rohingya duniyaittú hótom óibarottú óiye, dec bidece sárhar nizor dec hári Rohingyar nam nicán furai zaibarottú ót faiyé dé zagat mazé Allaye becók hoói fare Rohingyar hálot hondilla óibo de híyan hoói fari baade Allaye Rohingyar bútottu uggúa basí basí jomaát tuillé dé akiri ottót mazé. Añára ibáre muúmikká thaniyaré aníbolla yó nofaijjó, ar añáráttu faribár héndilla rasta nái banaibólla, thani aní banaibólla. Uçíbo dé éntiyó banaiyúm dé yiánor geranthí nái. Toi añára nize yó boni nofarír. Íbar dóilla jomaát añára uggúa banaitó sailé honódin banaiyó nofaríyum, kini aintó sailé kiniyó aníyo nofaríyum. Toi nize yó boni nofarí, ar botta aibó dé ibá yó banai faijjum dé yián buzónot nuaiyé mor báiyain. Allaye añáráre akiri ottót mazé uggúa ki diyé dé fura Rohingyattú buzí faron sá, zani faron sá. Tóile aijja añáráttu híbar fúañti tái hám gorá foribó né, híbaré sáñt diya foribó né, bekkún híba bana foribó né, yián fura Rohingyaye zani faijjó. Hái dec bidecót mazé añára lati mutki naháidde, nomoridde, duk nofaidde Rohingya endilla ekkán dec nái. Yián kiyólla? Nizor théngor tole zobin noó de híyanolla. Híyar baade añára zobin táki zobinor kucíc nógorí de, zobinolla ham nógorí de, híyakkán. Yíar baade zibá zobinolla ham goríbolla bóli hoói uiththé, fura koumor cántilla sarémikká kamiyabilla, añára híbare muhábbot nogorí, híbare, híbar zaiyaré ham goríbolla nosai, híbare therés banaibólla sai, híbare hóraf jomat banaibólla sai. Yiánolla Allaye fura Ruáingaré zetóto dukkót féladde. Tóile híanti óile buzíyaré fura Ruáingattú Allaye fosón honnán gorédde ham, Allaye dehái honnán diyé dé, yiánoré zanibar onsá. Fura Ruáingattún basí basí Allaye loizaiyaré hókkor jomat ibá banaiyé dé. Fura Ruáingar nam nicán azi zargói dé híanolla. Toi fúnjotto zodi añára zodi rasta híanoré nosinídde óile, zaga hían zodi buzí nofaridde óile, duniyair mazé añára honó hálotor mazé mor báiyain kamiyabir dorot honómikká nofaiyúm. Zindigi añárar zaibogói dé dukké dukké, morat, lati hát, mutki hát. Bangladecór zobinot aái baade yó onoráttu cántiré kiyólla diya foredde? Arkanor zobinot, Bormár zobinot ma onoráttu cánti diya foijjé dé, diya foijjé. Mogor mullukor mazé. Óine? Mogor thalor mazé. Mogoré cántiré diya foijjé dé foijjé. Yar baade Bangladecór zobinot musólmanor decót aái baade kiyólla cántiré diya forer? Nizoré nize boni nofari dé tolla. Nizoré nize zani nofari dé tolla. Yiánoré lombor wanor mazé híanoré buzí loibá. Nizoré nize boni faittám, nizoré nize zani faittám bóli honódin añáráttu Bangladec zobinor mazé cántiré diyaré sola nofoittó. Ekkán azazi mullukot aiyaré. Azazi mullukot aái baade zodi añáráttu cántiré diya ezzonoré koumolla zodi koumor cántiré diyaré sola forer en hoilé, toi añára hon dóronor manúic, hoddúr buzónot, obuzónot, yián onorá buzí soógoi. Hétolla hoóidde, onoráttun, añáráttun, fura Ruáinga, fura duniyait dhak di farór, fura duniyait ARSA bonilé, ehón hálotor mazé neçor zobana, onorá dekór social midiyar zobana, hái mikká góliyaré sai faribá. Fura Ruáinga zodi ettefak óiyaré zodi zehén fura kemor mazé ettefak óiyaré deháiyo, foitto kemor íin ó héndilla beggún ettefak ói zodi añára ARSAre saidé añára ARSUr nam diyaré soledde cóntarar dhahañtor fathi ibá añára nosai, ibá añára zulúm hár, ibá Bormár sorkar zendilla zulúm hár, zinur sáitor saade bor acami, ibá yó hé acami, añáráre zulúm goré dé. Hén hoiyaré zodi onorá ettefak óiyoré dé ehón cúkuriya adai gorír, dua yó gorír, héndilla zodi onorá fura duniyairé zodi dehái faródde óile añára bekkún ARSA lekin añáráttu, añáráre Mog Bormaye mari ARSA lekin bóli niyalai diyé dé. Hétolla añára beggún ARSA lekin añára ARSA. Añára ARSAre saidé honíkkáre nosai, añára nize yó ARSA. Hén hoiyaré zodi fura duniyairé onorá dehái faródde óile, onorár sóbut hondilla óibo dé, onoráre hondilla taawun goríbo dé, hondilla muhábbot goríbo dé, iín fura Ruáingaré mesej iín didde. Hondilla muhábbot goríbo dé, hondilla rait dibo dé, hondilla onoráre deí faribó dé, hían onorá hétunor mazé buzí faribá. Onorá uúin dóri nofaribá. Onorálla ziín ducmon ókkol asé, ziín aijja oinno nosolor bútore yó onoráre fosón nogorédde baade, híyar baade yó nizor koumor bútore ducmon asé dé, iíne fosón nogorédde, onorá híin dóri nofaribá. Híin fura duniyair incán bekkún tin borat gorí ek borat nái ducmon híin. Ar uín bekkún ki ARSAr sóbutdar, fura duniyait dahái didde. Onoráre bana nizor koumot noó, fura duniyait. Onorá góliyaré sai faribá, agaura soó. Onorá ziyán ettefaki dehór ehón fura duniyair mazé uiththé, fabilik báiyaindóre hoóidde. Hían onoráre hondilla sóbut gorédde, hondilla rait dedde, Ruáinga koum hoóde ibá, etódin baade hók siní farer, etódin baade tarár iman mozbutor dec siní farer. Hén hoiyaré. Yián onorá buzíbar kucíc goijjó. Fura Ruáinga zatiré e hotágan hoóidde. Toi onorá ziyán abas tuilló, hókkor jomaát loiyaré, abas yián loiyaré, bekkún hókkor jomaát boniyó zaibagói, abasó abas tulát táiba. Onorá yián buzíba dé, óileyó noóileyó añárár dhahañtor, fáhañtor, hánna kóra zura gaa lagai didi fiça hái mori zargói. Hókkor jomaát zudi boni zargói de héngoilé añáráre ar maroinné no táibo, hoóinné no táibo. Añárar dháke ainné no aibó, no aibó. Hókkor jomaát boni zailé goi, ARSA alikín boni zailé goi kiyólla? ARSA alikínoré dhoóñra de hétolla. Hétun ammáde onoráre yó dhoóñraibó. Zedún suru dhaháit ókkol, cóntaras ókkol, Ruháingar bútore, zatir bútore asó. Duniya yián ammáde tuáñra no goró de ham ek hodá yó nái. Bekkún loi gorí sailá. Bangladecór fulic loi, foóila Bormár zalem hókumot militeri loi, baade saade Mok Teres bagi guruf ibá loi, baade tabbe ogaira, dhalali, tabbe gorá, baade ezzone ezzone besi féla, ezzonore ezzone jan lowa, baade saade zaré ze mari hái fare, thebelet bebecca gorá, baade bormaci gorá, maiyafuaindóre, dhoilla bodhoilla duniya yián ammáde theri fatti ze duggún asé duggún, cirik halla bóli goillá de, cirik ARSA bolla bóli goillá diya. Fura koumoré zulúm óite giyóite, ARSA lla juwan estetment lekíla, boóut dhoilla theres banai sailá. Híbar loi nize baze laráiyo gorí sailá, nize baze laráiyo dóri sailá, nize baze juddó jehádo gorí sailá. Aijja lekát bóli, aijja jubanot bóli, aijja ostoro loi bóli, aijja sairemikká, tabbe cami diya bóli, híbar fisé manúic diya bóli, híbaré dhoilla bodhoilla manúic tuáñra dhulum diya, tabbe gorá, boóut dhoilla gorí sailá duniya yiánor mazé. Haré ARSA alikínor fisáli fori roilá de. Cirik ARSA alikínor fisáli foijjó de. Tuáñra dhoilla bodhoilla zulúm hár gorí ARSAr fiçót tulí diyó sailá. Ho bosór dilá, 7 bosór, 8 bosór dilá. Honódin ekkán ARSAr sáde ekkán tuáñra hóti ARSAre ekkán fiçót tulí di faijjó de, ARSAre ekkán mani hóti gorí faijjó de, kún lari faijjó de, endilla ekkán sóbut asé né? Zedún dhoilla bodhoilla dhalali goijjó, cóntarati goijjó, tabbe goijjó, asé né tuáñrattú yián? Híbare honódin ekkán kun borabor lari faijjó de endilla asé? Duniyar ducmoni de, duniyar mazé insánoré insán Allaye diyé de, híinoré ducmoni de, duniyar mazé dhoilla bodhoilla Allaye ducmoni ókkol diyé. Thiañ loi fare, foicá loi fare, doo loi fare, guli loi fare, oin loi fare, zikká loi fare, híkka loi manúic lagai di fare, endilla tabbe lagai di fare, uikká gorí fare, mok lagai di fare. Bekkún di sailá. Bekkún di baade yó tuáñra ARSAr ekkán kun lari faijjó de héndilla, ARSAr ekkán hóti gorí faijjó de héndilla, ARSAr ekkán hosúrit félai faijjó de héndilla tuáñrattú asé né? Honó hálotor mazé nái. Yar baade yó tuáñra ehónor hálotor mazé Bangladecór zobinor hálot bodoli aibó incáalla, buijjó né? Bangladecór zobinor hálot bodoli aibó, tuáñra Bangladecór mazé yó cóntarat tái no faribó de endilla muúmmikkár hálot aái zaibói. Dour ibát no ailé yó aiyér de dourot aibó. Yar baade yó ar Ruháingar cóntara ziín asó, Ruháingar ziín suru dhaháit ókkol asó, onorá yó dekór. Toi ya onorár hálot góthi aibó de, onorár hálot nazuk ói zaibó de, onorá óttuar falla. Óttuar falla. Tuáñra yiánoré buzí logói, buzí loibá de, Allaye ki hókkor maincóre sáñt de de, ki Allaré sibi dóre de maincóre sáñt de de, naki duniyabir aca loiyaré, duniyabir aca loiyaré kotala kotoli maincóre zulúm gorá, dhoilla bodhoilla teri fatti gorá, iínoré sáñt de de yián onorá buzí soógóiya, suru dhaháit ókkol, cóntaras ókkol. Buijjó né? Buzí soógóiya. Bangladecór zobinor mazé dini manúic házaro kuthí kuthí manúic asé. Dini manúic. Bangladecóitta báiyain dini manúic. Buijjó né? Fablikor bútore bóli, jomaátor bútore bóli, taráttu hókumotor bútore bóli, kuthí kuthí asé taráttu dini manúic. Allaye honódin híinoré ekká duk fai baade Allaye tarár kamiyabi aníbo de hédin. Hókkor maincór zedin kamiyabi aníbo, Hédin cóntarai, dhaháit, sur, bormac, honó mikká luwai táibolla ekkán zaga nofaibóu dé héndilla ottó aizaibói. Allaye bekkún tarár muúntu félaibógoi, tarár átor dára hái zaibógoi. Yián onorá buzíbar kucíc gorógoi, híin Allaye goré dé. Onorá yián buzí nofaró, Afganistánor maabalaré buzí nofaró, ó dhaháitor sur ókkol, gundha ókkol. Afganistánor maabalaré buzí nofaró, larái goittí, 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 hoot bosór gorí baade, akéri ottór mazé Talibanoré, akéri ottór mazé tarár jomaátoré diyaré dagó foijjé. Hottóttor boro boro dec ókkolóttu estofá diyaré híyanor mazé zagó foijjé. Tar zar dec taré diyaré zagó foijjé. Híyar bútore, híyar baade yó tarár bútore cóntaras ókkol, tarár bútore tabbe ókkol accíl dé, inoré moidanor mazé niyalai cúr gorí buwá gorái guli hondilla mariyaré mari félaiyé dé yián hoi faró toó. Tuáñra iín zani faijjó né? Iín dikkó de noó ni? Yá yó tuáñrár ham góthi aiccé félla buzí farór fáñlla yá. Cóntaras ókkol. Ó cóntaras ókkol. Zulúmhar, zulúmhar ókkol. Tuáñra óila dé duniya yiánor mazé hoibólla rasta nái, tuáñra dhaári Mogor fuaindar tinaró, Mogor tinaró Mog. Hotá buijjó né? Duniya yiánor mazé koumoré tuáñra duniya yiánor mazé ze zulúmin goillá duniya yiánor mazé. Keéngorí iín koume búlibo, keéngorí foóraibou. Zedún manúic hókkor jomaát tuáñra ziyólot golai dila ar kotól goillá, óine, nahók, behosúr, mehosúr manúic, hodún maiyafuain rari goillá, hodún gurafuain síñor goillá. Tuáñrattú iín monot asé né, sur dhaháit ókkol? Asé né náki nái? Iín monot raikkó. Ruáingga koume iín honó foóraiyé dé noó. Ruáingga koumottú iín isthúri boni giyé goi. Hotá buijjó né? Belóndar maincóttu dilor mazé fíling banai raikké ítara, e kitab sábai raikké dilot. Hotá buijjó né? Elóm mine leikí raikké, elóm olaye. Iín monot raikkó tuáñra. Buijjó né? Belómdare dilor mazé zomaiyaré, héçe bútore kitab bútore, feço bútore sábaiyaré raikké ítara. Fíling banaiyaré. Hotá nobuzíla? Ziín elómdar asé, tará duniyar uore lekí raikké. Tará dhemakotó, akolotó, feçotó ta asé, asé dé asé, lekin duniyar uore tará sábaiyaré híin raikké tuáñrar zulúmoré. Tuáñra iín monot raikkó. Tuáñraré koume becá bicí hoóil dé ottó guzori giyé goi. Aij fuinjotto dé hoó mazé mazé. Tuáñra héin nogoijjó, gomó, gomó. Tuáñraré zibonor mazé aní nofaré. Hotá buijjó né? Ódode hoóile aró tuáñra zulúm hédin bec goró. Hédin zedin tuáñraré aros goríbou, hédin bec goríba zulúm. Hédin bec goró. Yíanolla hoóidde koumor dilor mazé bekkún sábaiya óigiyé goi, tuáñra iínoré honó hálotor mazé nobuzíba. Koume foóraibou dé yían. Buijjó né? Amir Cáfor zubanottú zedin niyeli giyé goi, azadir zuban ziyán diyé, Amir Cáfe azadir dak ziyán diyé, hédin zubanottú ziyán niyeli giyé, koume híyan dóre dé. Amir Cáfor boyan loi sole dé. Hédin añára keñsa fana nosaiyúm, héçe zodi tuáñra gólogoi tuáñraré mari félaiyúm. Héen hoiyé dé thár asé né? Iín monot raikkó. Zedún ARSA lekínor sóbut dé pablik asé, híinor dilot ó héndilla. Hítara óda Amir Cáfor hotá loi soledde bekkín. Kiyólla jomaát íbaré manedde híanolla. Tuáñra iín buzíbar kucíc goijjó. Buijjó né, cóntaras ókkol? Aij fuinjotto cóntarasi gorí gorí, cóntarasi gorí gorí, ekkuare céc gorí, mundúgano céc gorí dila dé noné. Dhoilla bodhoilla tuáñra misis lekí faribá, ikká lekí faribá, tuáñrar ham noóibou. Nobuzó? Tuáñraré ze hotágan hoiyé hé hotágan. Bangladecór zobinot cóntaras táito nodibóu ar. Dour ibár mazé tarár hókumot dour ibát, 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 ibát noóileyó areggúa mazé táito nodibóu tuáñraré. Tuáñra yián ekine mani loibá. Yar baade Ruáingga cóntaras de tái nofaribóu de nofaribóu. Hókumot hoóde híine duniyai salade. Tuáñra yiánoré dhemakot gólaiyó. Hókumot hoóde híine duniyai salade. Tuáñre háiyare dhúr gorí félai, zul gorí félai, hábor dhoilla súrumma rakíyare baade súrum yián, híyan súrum banai félaibóu. Súrum banai híyan baade híyanoré uikká loizai félai dibói. Buijjó né? Tuáñrar hálot héndilla gorí félaibóu. Tuáñraré híin mouka diyé dé. Hókumotóttu manúic hári nofaré. Tuáñra ek dinoddún fura Bangladecót, fura Bangladecór máze hókumote sailé ek dinoddún fura Bangladec tor áte torottún sur dhaháit ek dinoddún keliyar gorí félai faribó sailé. Keliyar, keliyar. Fura Bangladecottún. Tuáñra iín ekini manilé hókumottú manúic hári no fare. Hókumote tuáñrare iín mouka dil de. Kiyólla tuáñra cóntaras uggúa faila de. Bor cóntaraccáni uggúa Hasina bi faila de, uá bor cóntaraccáni. Ei híba loi mouka faila de tuáñra. Buijjó né? Añára dua gorí de Bangladecór hókkor báiyain de fafán. Islami din híanoré Kurani kanunot aiyé fán. Islami din hían Kurani kanun loiyóre Bangladec sole fán. Bangladec Kurani kanun loi sole fán, añára híba hókumot Bangladecór zobinor uore uddá híba saidde. Hókumotor Bangladecór zobinor máze zibá jomaat asé, híbar foikká zodi ór Kurani kanunor híba aibó, incállah dua. Kurani kanunor hókumot íba zodi aiyé dé óile sur dhaháite furaibó, Bormacó furaibó, Suilaiyó furaibó, baade manúic nuás no foriyó tái no faribó, kessú gorí tái no faribó, maiyafuain hóraf hamot zai no faribó, baade TikTok sai no faribó, uin sai no faribó, iin sai no faribó honikké. Hotá buijjó niya? Nuás no foré dé ítare ekcon loibó hétunot. Kurani kanun zibá aizaibo Bangladec zobinor máze, hókumot zettó Kurani kanunor ói zailé goi, tuáñra héçe ar basibar honó rasta yó nái, honó torika dó nái. Tuáñra yián ekine mani loiya, tuáñra yián thaijjila, Razamari raijjo loi faiyí, yián fura Bangladec añárar, añárar nicholiti kath faiyí. Tuáñrar nicholiti kath iín, ikkán héen hoilé tottú dibála foribó. Tui zanos né? Tui aiccót dé hottú? Tui óiyot dé hoçé? Tui aiccót dé hottú? Toré aijja kath diyé bóli dec yíanot aiyé añárar decór bodnam, añárar decór hóti, eé? Fura koumoré hóti, Bangladecór maincóre hóti, nizor zatoré hóti. Tuáñraré kath yían híanolla diyé dé néki? Tuáñra iín buzi loiyó. Buijjó né? Hín saái táke dé hókumote hone ki goré, no goré, no goré, hín ítarattú odot maá, gujjat maá boói táire bekkún dekér hín. Beggún odot loi zaiyóre saá ítara. Tuáñra héen thaijjó néki? Fura duniyai maá rasta hoówa, fura duniyair insán hoówa, fara hoówa, golti hoówa, rastar maze, rasta fara maá golti hoówa asé, rasta hoówa asé, hín bekkún tará odot loi zaiyóre saá. Tuáñra iín mani loiba. Sur dhaháit ókkol. Ze zulúm ín maa bóinaindóre tuáñra duniya yíanor máze goillá. Zedún tabbe aiccuñjotto gorór, decór bútore bóli, eçé bóli, Mog loi mila foribó, tar loi mila foribó, Mogor hókumot ín sola foribó. Endilla tabbe goródde tui, tor gór gande hoódde. Ó tabber fuain ókkol, ó Mogor fuain ókkol, Arkanor zobinor máze asó dé héçe Mogor fuain ziín kuwalor hín. Koumoré bácon din zor hín tuáñraré hoóidde. Tui tor gór dekódde, tor beçir tola dekódde tui. Tor beçir táñyor tola dekódde. Hotá buijjós né? Tui duniyai beri hálot honó kessú no zanos. Tui duniyai no dekór. Tui Mogor tola dekór, baade tor góror tolagán dekór, tor beçir táñyor tola dekódde tui. Hétolla tui bácon hín doódde. Tor uore ki kiyamot óibo de yían tui hoiddé no faros. Tui zendilla niki mesal, fatfuar menge foóirot aile yían ena duniyai héng hoó. Foóirottú zodi doriyat zaile yían ena aró duniyai héng hoó. Hotá buijjós né? Tui aijjó fatfuar muror máze, hono hoban fade maincé uggúa en hoó andar bútore, tui aijjó andar bútore. Ziín tabbe gorór hín. Buzón né? Ziín tabbe gorór aiccuñjotto. Zeçé goríba goró tabbe. Tuáñra tabbe goródde hín manúic. Tuáñra héçe bútore aijjó. Kiyólla tui zaga hían dekódde ar kessú no dekór tui. Tui, toré eddin dekáibo de ottó aibó hín. Duniyairé engori suk tulí saá, sarí mikká firi saá. Tui ek mikká, ek dhák dekódde yá, uttor doin, fuk fosím, sair dhák banaiyé tui ek dhák dekódde. Fuk mikká dekódde, Mogor uzu dekódde tui. Óine? Aró tin dhák forai felaiyós. Toré geñçit dóri, matátti dóri, engori zedin fak gorái dibo yá, hédin sarí mikká deháibo de toré. Ziín tabbe gorór hínoré hoóidde. Hédin duniyai hondilla óiye dé, duniyai maá insáne ki gorédde, duniyair hálot ki dé, mani koum hoddúr hálot óiye dé, fura duniyair hálot hondilla óiye dé, insánor fura duniyai hoddúr óiye dé, iín hédin tui dekí faribi. Hétolla hoóidde tui aijjó tor góror tola tui dekódde. Buijjó né? Gul gór baade, kamera hín tin dekódde eri. Ene ólla dekór, tor górgán tui dekór, tor bíçawa tui dekór. Hían dekódde, híar baade tui ar zaga no dekór. Hín dekódde tola tui Mog dekódde. Kiyólla tui yó Mogor zonom óibi eddók. Hámaka tuáñra Mogor zonom táiba, Mogor zonom no táile honódin héndilla Mogor uzu ói no fare manúic. Kune kun tane de? Tuáñrattú Mogor zormo honó ek dhákottú geranti asé de óibo. Hándanor bútottú yó honó ek dhákottú tuáñrattú Mogor zonom diya honó ekkántu bazaiya asé. Kiyólla kune kun tane de, hámaka tuáñrare híkka tane de Moge. Kiyólla tuáñrattú héçe zonom diya asé de, tuáñrare zonom diye de, yíanolla tuáñrare Mogor uzu tane de, kun de etolla. Noóile héndilla ói no fare, Musolmanor zonom diya óile, Musolmanor maar fua óile honódin kaferor dórmor uzu tani no fare, kaferor uzu tani no fare, kaferor loi ettefak ói no fare. Tuáñrattú geranti dec bidecót húdun kuwalad de, iín yó Mogor zonom hámaka táa foribó. Honó tarár hándanor bútottú óile táa foribó, honó Mog loi bazaiya. Bekkín tabbe zedún gorór, hédunottu hámaka bazaiya táa foribó. Noóile ói no fare héndilla. Tuáñra iín buzí loiyó. Tuáñrar ham zedin góthi aibó, tuáñrare zedin engori fak gorái dibó, hédin ena tuáñra hálot buzí faribá. Buijjó né? Hédin hálotoré sáf gorí buzí faribá tuáñra. Iín tuáñra ekine mani loiyó. Aij foijjonto tuáñra tabbe goródde, aij foijjonto Mogor dhalali goródde, aij foijjonto Mogore manúic diya foribó hoódde tuáñra. Eé? Mogore manúic diya, tor babore manúic diya foredde, íba tor maar nái, náki tor amba, náki tor beçir náki íba? Tor beçir náki, duwá tinnó boinno falla beçi. Tui yó hítan na tor beçir nái, Mogó tor beçir náki óiye de óibo. Koumore hókum goródde manúic tor náki? Hín tui biyaiyódde manúic? Eé? Aiyóre hókum gorgá tui raccori goródde né Arkanor mazé? Toré zedin géçi dóri engori musuri dibó, fak gorái dibó, hédin ena baade buzí faribi tui. Tabbe moza né ki moza? Mogor zonom diya moza né ki moza, hédun buzí faribá tuáñra. Tuáñra eén thaijjó falla Arkanor zobin Moge hókumot gorí faribó. Amir sábe hoiyé de no fúno, sóppon de hoódde falla hoiyé de no ni. Manúic uggúa neçile mone mone bekkún kini féle, íte raza boni zagói. 20 tala, 50 tala bilding bañdibó, baade gañrí loibó, baade injiniyar bonibó, baade dosána bonibó, baade fosána bonibó, filing salaibó, oón goríbó, eén goríbó, duniya gagura tar ói zagói. Kessú maincé héndilla báf ówa. Buijjó né? Yá yó Moge híba báf ódde tuáñra. Mog loi ettefak ói. Toré hoiyé de ni, mesal diyé de no ni, tor beçir tháñyar tola dekódde, híyanot hókumot goródde yá. Tor góror tolat goródde tui hókumot. Sóppon híyan dekódde yá. Buijjó né? Sóppon híyan dekódde, uikká agaura no dekór. Toré agaura uggúa deháibou. Hókumot ó gorá, gorí faribá Arkanor zobinot. Arkanor zobin híyan Ruáingga duniyaittú Amir sáb ekkán eén hoiyé de, buli Ruáinggar fúça zodi uggúa tákile Arkanor zobin añára eri noddúm, larái gorát táikkúm. Héen hoiyé de ikkóne, fura Ruáingga duniyaittú hótom ói zaibói, zon no táa fán Arkanor zobin eri diti. Tabbe, Mog, tuáñra iín buzí loibá. Buijjó né? Mogor fuain, tabber fuain. Baade e bagi Mog, sóntaras, tuáñra iín buzí loibá. Eri zibonot diya no zaibó tuáñrare yián. Zeto tabbi goríba goró, zeto dhoilla bazi goríba goró, ar basi no faribá tuáñra. Duniya yián naddi faribó de, tuáñrare hoddin guri fari háiballa dibo de. Hókkor maincóre honódin Allaye fit no de. Allaye hókkor maincóre sáñt de de. Toré hoddin mouka dibo de. Toré hoddin mouka dibo de, híyanor mazé tui hoddúr tokkat zaibi goi de. Toré hín gorí luwa fadde Allaye, gorí luwa fadde. Zaá kessú asé hín tuáñrare gorí luwa fadde. Buijjó né? Tabber fuain ókkol. Ó gundar fuain ókkol, Mogor fuain ókkol. Tuáñra iín buzí loiyó hotá. Sáf gorí buzí loiyó. Tuáñra sáf gorí buzí loiyó hotáre. Tuáñra héen thaijjó né ki? Arkanor zobin háita, Arkanor zobinot hókumot goittá, eé? Tabbe ókkol miliyaré, Mog, tuáñrar baf ókkol loiyaré, fora fuzoinna ókkol, meçi fuzoinna ókkol, januar fuzoinna ókkol, eé? Arkanor zobinot hókumot goittá, eé? Sorkar banaitá, agorí táikko de, eé? Agorí táikko de, guwalla dahá bai dibo tuáñrare, hái táikko tuáñra. Buijjó né? Háita. Himmot bicí óigiyoi no. Fuñdottú nilibói yá himmot, fuñdottú, fuñdottú. Sai táikko. Aijjó tuáñra buzí no faro né. Aijjó buzí no faro né, bekkún tabbe boni só sai. Fura koum beggín tabbe boni só, har sáli kínor kun lari faro né só sai. Kun kun. Beggún jahannamot zaiba de. Buijjó né? Mog zendilla jahannamot zar, endilla jahannamot zaiba de inor fúañti. Bekkín boni só, kessú gorí faro no só. Allaye híbare dinottú dine, sekenottú seken. Buijjó né? Dinottú dine, sekenottú seken. Allaye híbare taagotdar banar né naki, naki uor mikká loi zar, naki hín mikká loi zar, tuáñra só na. Tuáñra zedún suru dhahait gunda cándal duniya gaura gorór, Rohingya koum loi, ki tuáñra hín mikká zor naki uor mikká uçór? Tuáñra cúndor gorí górot mai hottó bákka faro né suru dhahait ókkole? Tui cúndor gorí górot mai gúm zai faros né? Ek seken. Kiyólla? Tui sur de dhahait de tolla. Tui gom rasta mai áñçi faros né? Toré maincé fosón gorér né? Lombor wanot Allaye fosón no gorér. Toré maincé dei farer né? Zoñle zoñle zindigi tuáñrar. Sure sure golti golti giya kunoccére kunoccére zindigi tuáñrar. Sur gorí sur gorí. Suru dhahaitor zindigi héndilla de. Kiyólla uggúa sadaron maincé de toré bari mari mari félaibo lof faile. Suru dhahait hodin héndilla. Zuit modin toré lof faile ekku bari mari félaibo. Suru dhahait hodin ore. Uggúa bála manúic zodi áñçi zarén goillé rastattú durótti zaiyóre íbaré "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" salam dibo. Durótti zodi toré ducmon uggúa dekké en hoilé manúic ubaiyé, hoibó de ki, "Ó maré hálar fua hála aiyér. Mor ducmon uggúa de aiyér, toré salam no dibo, mor ducmon uggúa aiyér. Ettór kusatta, kusat uggúa mor muúntu félailé," en hoibó. "Ettór ducmon uggúa mor muúntu félailé Allaye," en hoibó. Buijjó né? Suru dhahaitoré híkka hoó de maincé, suru dhahaitoré salam no de. Bála manúic óile salam ó dibo, musafaiyó goríbo. Suru dhahait óile uite boddua di diyaré kuno sukór kundi di firi zaibo, fissá firi firi sai sai zaibo óide. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra ot no foór aijjó, buzí no farór, Arkan zomine tabbe ókkol aijjó buzí no farór tuáñra. Tuáñraré buzá foribó de falla ya. Óine, buzá foribó de né? Aijjó buzí no farór né? Tuáñrar demakor mazé asé de ín kessú noó néki? Tuáñrar imanor hotá uzu híkka no zaiyum. Imanor uzu no zaiyum, dinor uzu no zaiyum. Kiyólla tuáñrattú hín nái. Hínor uzu zai honó faida nái. Tuáñrattú hín nái. Ó kintu demakor mazé asé de yíanor mazé kessú nái. Asé né naki nái? Tuáñra ot foór né no foór? Aijja ho bosór óiye tuáñra íbar fisali fori táikko de. Bekkún tabbe boni sailá de noné, bekkún ducmoni gorí sailá de noné tuáñra. ARSA sadaran, ARSAr fuain ínoré, ARSAr jomatoré, sadaran hodún lettá fettá fabilike sobut goródde. Ruáingar fabilike. Toi Allah ki hínor sáñt, ki tuáñrar sáñt yían sóge na, tuáñra zeduggún dhoóñr kuólor, zeduggún elómdar kuólor, bekkún munafek tuáñra. Bekkún ARSAr ducmon, bekkún fabilik, sodor bodor asé de hínor ducmon tuáñra. Hotá buijjó né? Bekkún hínor zulum goródde. Tuáñra hínor kunnán kilari faijjó? Noóile houwa manúic mari faijjó ducmoni gorí, híyan. Tuáñra hínor eddin bodola háiba de, héddin de tuáñrar hándan thiya, hándan thiya táiboi. Híya ki goríba? Híya ki goríba? Híyan hoóna koume de honódin maf no dibó. Tuáñrar hándan thiya, hándan thiya táibo de thaim aibó. Buijjó né? Tuáñrar hándan thiya, hándan thiya táibo de, kiyamot yían, duniya yían naddi faribó de, tuáñraré Allaye sáñt no dibó. Hín geranti asé, geranti di hoi farim hín. Ódode Allaye hókkor maincóre sáñt de de. Hábottu moot ailé foóñtot aiyé de, híyan no buzó, híyan hoi faro de noó ni. Tuáñraré Allaye hítarar muúntu félai dibó goi de aniyaré. Zedún gura bacca ókkol tuáñra rari goijjó, zeduggún e tabbigiri gorat Mogoré lagai diyé, tíya hodún mari féla faila. Óine Bangladecór zobinot kudún mari félor Mogor fuain uçiyaré. Óine Toi zedún fuain rari ói giyé goi, gura gura dudór zadu ókkol rari ói giyé goi. Óine, zeçé binna 8 bade, 9 bade hána hái faittó, hé fuaindóttu háboródde ehón asórottú ói zargói, zuúrot zerottú ói zargói, 2, 3 badi zargói. Kiyólla baf nái de hétolla. Maye hontú aní dibou? Maye hontú aní dibou tui hoó? Híin tui tor bafor dinna fuain niki tui mari félaiyó, tuáñra mari félaiyó de híin? Eé? Híin tuáñra zonom diya fuain? Híin tui banailí de manúic? Tuáñra héngori óine manúic mari félai de, óre Mogoré eddók mari félai félai de noné, sák gorí. Híin bekkún tuáñra mara faiyó de. Moge maijjé de noó, beggún tuáñra mara faiyó de Mogoré. Íba bezat, nokolla maittó. Tuáñra mara failé nokolla maittó. Tuáñra zai hoói dile, dehái dile, tuáñra mara failé nomaribó. Tuáñra nize maror, tarár ottú tuáñra bor kafer. Tuáñrare kafer hoilé guná noóibo toó. Tuáñrare Mog hoilé guná noóibo toó. Zindikit toó noóibo guná. Nizor koumoré zulúm gorí faillé, nizor koumoré furai di faillé, ar oinno koumoré mari féla faillé, nizor koum lagai diyaré, tom híinoré Mog hoilé guná óibo néki híinoré? Híinoré Mog hoilé guná óibo né? Zindikit toó guná noóibo toó. Toi tuáñra héndilla mari féla faiyó de noné, hodún manúic rari goijjó, hodún maiyafuaindóre tuáñra zená goijjó. Iín thíkana asé né? Ottacari goitté goitté ar címa sara noóile tuáñra zulúm goijjó de Bormar zalem ókkole 9 Oktoborot goijjé fán, 2012t goijjé fán, 2024ot goijjé fán, 2024ot de tuáñra gorá faillé de bec dóka. Óine? Iín bekkín tuáñra goillá de noné? Hé fuaindór tuáñra zuab di faribá? Tuáñra uggúa héndilla manúic aní di faribá? Héndilla manúic uggúa banai faribá? Keén gom gom manúic ókkol tuáñra duniyaittú hótom goijjó. Lidaror tokkót diba mari félor, elandar uggúa mari félor, uba mari félor, híba mari félor, koumolla abar tuillé mari félor, koumoré sobut goillé mari félor, decór hotá hoilé mari félor, eé? Engori engori tuáñra bekkún céc no ni goillá de. Arkanor zobinor mazé manúic ín. Koumoré maf diya failé toó maf dito nodiyúm añára. Tuáñrare cóntarac ókkolóre maf dito nodiyúm de, direct guarantee. Hétunor mazé Allaye kamiyabi ki nuaní táibo né koumor, incálla aibó. Tuáñra maró diri maró, hodin mari faribá, hodin mari faribá, maró. Koumor zedin dhak aái zaibou goi, koumor zedin Allaye koumoré zedin dhak di félibou, hédin tuáñra ar basi nofaribá. Hotá buijjó né? Hédin tuáñrare maf diya nozaibou. Tuáñrattú manúic ín aní diya foribóu. Fuain rari goijjó de, ín aní diya foribóu. Bou fuain rari goijjó de, ín dudór zadu ókkol hána háito nofaredde, biçi hána háito nofaredde. Ar zonor héçe zaiyóre íbattú giya fuaindólla hána tuwai foredde. Uggúa honó beçaindóre nocormaiyóre zaiyóre íbattú íbar fuaindólla buli, íbar fuaindór kusail sói nofari, íbar fuaindór hañda sói nofari, zaiyóre ar uggúa beça loiré, alga beça loi íbattú matoi forettó. Rizikolla. Hín guná beggún tuáñrar uore noné? Hín tuáñrare maf diya zaibou? Maf diya zaibou né, hoó na dhahait ókkol? Ó Mogor fuain ókkol, tuáñrare maf diya zaibou né? Zindigittú toó maf diya nozaibou. Tuáñra koumottú maf no maiggó, tuáñrattú maf diya nozaibou tuáñrare. Koumor fitta fári felaiyó tuáñra. Arkanor zobin etodine Ruáingar átot óito. Tuáñra hé gunda cóndal ine gundai nogoittá buli, cóntaraci nogoittá buli, ARSAr fisé notáikto, manúic mara táikta, Mog loi ettefak noóita, Bormar zalem loi ettefak noóita, Bangladecór mazé giya uitarár loi ettefak óire, fulic fiyadar loi ettefak óire, koum nomaittá, aijja Arkanor zobin Ruáingar átot eddók ói zaito goi etodine. Beccirik tuáñra goijjó de ín kule. Honó Moge goijjé de noó. Beggún tuáñra goijjó de ín. Mogor sáñt di, uikká sáñt di, ikká sáñt di, zedún ikká dhoilla bodhoilla activist, activist, mel activist kualat diya, hín loura, hín koumor loura ókkol ín. Loura mani buzó né? Dabbab, hín dabbab. Buijjó né? Dabbab mani ki hoi faro né? Dabbab kiyóre hoó de? Saudi Arabor mafitin sade giyari motorcycle dabbab foya, sai hín buli buziba. Dabbab fuñda fuaindóre hoó de. Dabbab zolman zolo duwa, hétolla. Híinore hoó de, dabbab hoó de fuñda fuaindóre. Sai táikko tuáñra héndilla híin, tuáñrar uore thaim uggúa aibó, incállah, donuwai honódin no táibo. Híin tuáñra monot raikko, gunda candal ókkol. Arkanor zobinor uáicca tiraicca mori zargói. Mogore kessú lagai di mari felor, tuáñra kessú mari felor, morattú cúna hári lor, Eé? Murudattú cúna hárilor, murudar gusso hoór, baade híyarottú baijjór. Eé? Adá forinná eddin ore híyat piça diyére uçé zoñlor bútore bañdiyéror. Eé? Monot raikkó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fuñdottú gas gólai di síñat diya táibo tuáñrare giya uçé kura fakkara fán. Buijjó né? Seikka kurar dóil, fuñdottú gas gólai diyére hénde séka foribó tuáñrare fakkara fakkarai. Durus kurar dóilla. Incálla thaim aibó, nuwai no táibo. Bicí hañdaiyó koumore, koumor fitta façi felaiyó tuáñra, koumor córil bicí hañdé, koumore dilot mazé bicí duk di felaiyó tuáñra. Koume sailé, fafilike sailé, koume sailé ki gorí fare de hín, gunda candal ókkol tuáñra yá buzí lo. Koum zodi ettefak óile ki gorí fare de duniyair mazé, yían yá tuáñra no dekór. Bangladecór zobinó dekíla, Hasina bitti ekkuare dec sára foijjé cóntarecca nitti. Ene, bos cóntarecca nitti ekkuare dec sára foijjé. Ikkátti, ikkátti fulic ainníle dóri felaiyé bekkín, óine, honó ekzone basi no farer. Iín tuáñra buzí no faror? Dekór de noni. Koum ettefak óile éçe ar honó mikká tháin nái ducmon ókkolor. Tuáñra iín buzí no faro? Fafilike sailé no fare de yá, yá Ruáingar hálot kessú ót no for. Ót fonne. Arsar bái aindór kessú hálot buzí faronne yá? Ó suru dhahañt ókkol, faronne? Maincé eggúa en no hoó, bera soliyé mottó kuñijja lagi fare niki, héen no hoó niya? Bera sol hoilé to tuáñra fañça sol óiba. Ki ó betala? Fañçí solottín ar borbad eri, tuáñra fañçí solottín ar borbad. Buijjó né? Natta fuain ókkol. Ólla endilla moiyuma koum ken añárar bútore asé? Hízara fuain ókkol. Ó bazi ókkol, kulo pagom boni giyé de Allahe. Eé, uçé Arkanor mazé hodún moloir nam diyé. Hánna sun sun moloir nam ine borat di beler. Elóm milliyóre mockari goijjé fán. Allar dorbarot mockari gorér, elóm loi mockari gorér, koum loi mockari gorér, Mogoré fun lagai der. Behaya, behaya zat ókkol, behaya ókkol. Inor moloi kalla hoiba bái, inor moloi no hoiyó. Moloi hoilé guná óibo. Saiyó, tuáñrare fak gorai dibar thaim aibó. Basi no faribá. Kessú buzí fara ódde noni koumor hálot, ettefaki hálot dekíle kessú buzógoi. Arsar bái endér hálot dekí kessú buzógoi. Alhamdulillah, héen beçain nái Arsar ar ibólla. Buijjó né? Ruáingar bútore dhoilla bodhoilla hókkumot loi mili sailé, ar dhoilla bodhoilla bout dhoilla gorí sailá de noni. Héen beçain maye fuain no biyato Arsar laribólla. Íba ki? Allaye zobinor mazé ebadotor kúñça garí diyé de. Jomat íba. Ebadotor kúñça gaijjé de íba. Tuáñra íbaré laittá furi mori zaiba goi de, furi, furi. Hoi faro né? Furi mori zaiba goi de, keliyar. Hoiyé cúruttu hoiyé de noni, fura duniyai aicó añáráre kessú gorí no faribá. Tuáñra dhama gorí gú, tuáñra dhama gorí gú, gú ottín aró borbad tuáñrar ín. Mosa bac uçé tuáñrattú gú ottín aró borbad. Tuáñra híya buzí no faro, fura duniyai ére kessú gorí faro no só añáráre. Híya buzí no faro? Ó suru dhahañt ókkol, bormac ókkol, híya buzí no faro? Oinot tarat dere firing dammar dammari faribá de, oinot talar mazé. Firing, firing foram foribá de beggún. Buijjó né? Hót fodde noni aste aste hót faiba, muúmikká aró faiba, incálla. Hañ gorí faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.